dans une église de village. Le fin clocher du bourg, sur la côte normande, de loin semble petit devant la mer si grande. Il sert pourtant, debout dans le ciel sombre clair, le signal aux marins en péril sur la mer. Mais ce matin, le flot bat doucement la plage. Allons par là, l'église est au bout du village, et son ombre, au couchant, s'étend jusqu'au blé mûr. J'ai suivi la ruelle où, séchant contre un mur, un filet suspendu répand son âpre arôme, et j'ai vu, par-dessus les épais toits de chaume, grandir le clocher gris, bien d'aplomb sur sa tour, et l'azur apparaître en ses trèfles à jour. Il me montre le ciel, la mystique patrie, et, de loin, il semblait me dire « Viens et prie ». Le gothique clocher qu'obsèdent les corbeaux. J'ai suivi le sentier au milieu des tombeaux, où les pavots épars jettent leur pourpre vive, et, seul, dans la fraîcheur de la nef en ogive, étant agenouillé dans l'un des bancs de bois, j'ai fait avec respect le signe de la croix. Et j'ai prié. Mon Dieu, que mon cœur est aride. Pourtant, vous le savez, je vous ai pris pour guide. Ardemment, tendrement, je redis le credo. J'accepte votre joug, je veux votre fardeau. Votre nom est au fond de toutes mes pensées. Jésus, je joins mes mains devant vos mains percées, devant vous de genoux douloureux et ployés. Je me prosterne et baise éperdument vos pieds. Et, voyant dans vos chairs la blessure cruelle, je voudrais que mon cœur fût palpitant comme elle. Mais quel effroi sec! Ai-je vraiment la foi? Dieu de miséricorde, ayez pitié de moi. Rendez-moi ma ferveur enfantine, quand j'étais sûr, pendant ma prière latine, d'être écouté d'un père et quand, après laver, je voyais que de fois du moins allais-je rêver la bonne Sainte Vierge, en ses blancs et longs voiles, inclinée vers mon front sa couronne d'étoiles. Vous connaissez, mon Dieu, ma bonne volonté. J'ai vaincu mon orgueil et mon impureté. Exaucez-moi, rendez ma prière meilleure, et faites que mon cœur se fonde et que je pleure. Je veux croire, je crois. Ce doute est le dernier. Oh Jésus, donnez-moi la foi du centenier, afin que plus jamais, mon Dieu, je ne vous dise, comme aujourd'hui devant l'autel dans votre église, Seigneur, m'entendez-vous? Seigneur, êtes-vous là? Ainsi, pendant longtemps, ma plainte s'exhala. L'âme Dieu pécheur, sur le tard converti, est comme un seul couvert d'herbe folle et d'ortie. En vain il la travaille, acharné laboureur, il n'en peut extirper la semence d'erreur, et sa foi, que pourtant, seul, il sait bonne et vraie, est comme un blé d'avril étouffé par l'ivraie. Pourtant, cette humble église est un lieu doux au cœur, et, tout en admirant, sur les dalles du cœur, le reflet diapré qui tombe des verrières, je crois que ces vieux murs, saturés de prières, font m'inverser la foi des simples paysans, qui parlent au bon Dieu là, depuis 600 ans, et dont aucun jamais n'a connu mon angoisse. Devant ce Saint-Martin, patron de la paroisse, à cheval et coupant du glaive son manteau, des cœurs d'or et d'argent sont mis en ex-voto. Et voici les feux de fer où brûle encore un cierge, devant une rustique image de la Vierge, tenant sous son talon le serpent écrasé, et montrant dans son sein un cœur martyrisé, que sept poignards aigus font saigner sous leur pointe. Le long contact des fronts courbés et des mains jointes a fini par polir le dossier des vieux bancs. Tout là-haut, avec ses vergues et ses haubans, dont de pauvres marins sauvés d'une tempête, un petit trois-mâts pend au-dessus de ma tête. Tout enfin, dans l'église, évoque autour de moi la piété naïve et la profonde foi. Ô foi du peuple, foi des humbles, je t'envie. Ils sont sûrs que la mort est l'éternelle vie, et quand, près de ce grand portail à deux vantaux,
et cercueil de sapin émis sur les tréteaux, et reçu par les chants d'éclairs en lourde chape, ils pensent dans leur cœur que l'âme qui s'échappe, pure, de ce bas monde et vole aux cieux ouverts, va recevoir le prix des maux qu'elle a souffert. Cette foi simple habite en ces voûtes sacrées, elles en sont, depuis 6 siècles, pénétrées. Dans cette vieille nef, tant de chrétiens pieux, et leurs pères, et les aïeux de leurs aïeux, perdus dans un passé dont plus rien ne surnage, ont tant prié depuis le lointain Moyen-Âge. Ici, leur âme a pris tant de fois son essor. Communion des saints, je puise en ton trésor. Je respire de la prière accumulée. Elle verse son baume en mon âme troublée, et mon cœur, qu'à grands coups irrité je frappais, se calme et se remplit d'espérance et de paix, comme un golfe orageux soudain se tranquillise. Ouais, bon paroissien de cette pauvre église, robuste gens de mer vêtus d'un tricot brun, qui, baissant votre front boucané par l'embrun, portez, au fait Dieu, le dais à plume blanche, honnête marguier en blouse des dimanches, sachant par cœur le fils et chantant les répons, maman avec un mioche ou deux près des jupons, aïeul dont les doigts ridés par la misère usent obstinément les grains durs d'un rosaire, jeune femme levant au ciel vos yeux songeurs, gamin du catéchisme et fillette des sœurs, vous qui priez ici Jésus pendant les messes pour devenir un jour digne de ses promesses, soyez bénis. C'est grâce à vous que j'ai dompté mon vieux reste d'orgueil et d'incrédulité. Vos ancêtres et vous avez mis dans ces pierres un don surnaturel par vos saintes prières. Sous cette voûte, à tous les angles du granit, divins oiseaux de l'âme, elles ont fait leur nid. J'entends chanter en moi leur voix suave et pure, mon cœur s'émue enfin, ma bouche les murmure, et, tout en pleurs, tendant mes 2 mains vers la croix, j'ose dire, mon Dieu, je vous aime et je